Chinthong constituency along BJP mass joining program kepadopon. Lasonsi BJP party atum arnivang pusitame mass joining program biponlo. Lasonsi Chinthong ahavar Havang Pathu aklam along BJP mass joining program biponlo. Bangso mass joining program along aluhi sarpo aman pen kachetongdun KAAC CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, manpeng aluhi MP Amarsing Tisso, MLA Rupsing Teron, MLA Dorsing Ronghang lapenke KAAC EM, MAC, Board Chairman lapenke kaprek kaprek kethe kiding atum sitame mei along chetongdun. Lapenke bangso mass joining program chingchi aphrang CEM arideng pen Umvang Ayushman Arogya Mandir sitame ingpuponlo. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Non kali, ningkan kethom dak aphi nangji. Dua hari siata nangji, pulo ningkan kethom dak aphi nangji. Public meeting alongsi. Ningkan kethom dak aphilo pulote non Orunodoi. Orunodoi pharo kre ra phokep kipi. Lalo pulote ilitum aphrang aphrang ke non la cement factory kipi ta lake misuse council pen thang revenue lo. Thang agreement ave. Langpi hydro project council pen alongle ta dak alang ta kebalang roi. Council pen thang revenue lo. Sita agreement ta ave. Lapen horeng avarsai ta lo. Non ilitum dak hydro project kipi anji abang ke, ke council aphan ko-an ma kelong, state government ko-an ma alangtum kelong, itum aphan 60% nangpi. 40% ke state government si cheraiji, 60% ke itum Karbi Anglong Autonomous Council. Lahai revenue source pangrumpet pet pulote ilitum West Karbi Anglong mini hydro project doji, East Karbi Anglong hydro project isi doji, lahai pangrumpet pen lo pulote ilitum lapen ke hala Napier grass halatum pen revenue long, lahai pangrumpet pen pulote edon pen sakuri bakuri ave atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council revenue tangka pen tame ningkan kethom aphi ke ilitum inut pen edon pen suri phok phok turunji ilitum asa avarsai. Sir, aphrang pen hospital ta ave, pini nanglitum kopipi ahormu si akimi kangkunglo ladak? Dak abang ke neli aphrang kechaklo hospital nangji. Lasi hospital nangji. Dak venture school do, building lo venture school ave. Building ave, venture school lang he. Tapi building ke pen pini pon. Lapen high school building aphrang abang do nangji pulo pini abang ani jok so. Laso pangrumsi Hengpi arong ta rong suri kep lo. Lapen ke ako don pharo pora don ingkoi ra throksi abang ko atum APHLC lapen Congress atum dak. Kedamtang pon MP election ke dak Havang along ke BJP si 100% Amarsing Tisso kelong. Lapen sir, Borthelangso pen ladak an nangli nangpale aphrang ke tovar me-o-e, pini non ke central ta thoklaplo, labangso tovar mentu ansi patang. Laso tovar ke non Mukring along ke non ke barikha apor ke latum ke pi. Sita latum abang ke MLA assembly election aphrang kapi-ikji, tar aphan handover piji pusi latum contractor atum lamchak. Lasi un-an ke kapetong ni aphan boi. Saboda tu, jeta along latum dak pi policy. Kopi abang ha? Institute ya, Karbi Anglong Institute. Saboda along he. Laso Saboda along abang ke dak nangtum imarat ke nangji. Laso tebet sini tum klem. Dak nangtum local MAC. Lapen dak arat nama kangkunei, nama kebinei. Laso ini jadi, tax abang ke di model president. Lapen 2003 nangkang, 2023 nangkang, tapi inauguration ko nangtum jeta along along. Non, inauguration laso apor abang chobang atum phepun lo seta menang tum, laso step abang tum beng pon. Non, kele, kele, kim-elo ke. Kim-elo ke office lo. Sir, pini ante APHLC pen. Ala, kim office. Sir, APHLC pen bang ko-an lo nangkejoin dun, sir? APHLC pen Congress party pen 527,000.